Lepas aduh sayang. Asal kapas menjadi benang. Kalau benang ditenun jadi kain, kalau memang benang ditenun, aduh sayang menjadi kain. Saudara pendengar, selamat malam. Selamat berjumpa kembali bersama satu rombongan seni lenong Betawi 7 saudara, yang mana masih tetap dipimpin langsung bersama Bapak Endang Mutar, diwakili bersama Bapak Deddy Mutar, penanggung jawab sekaligus koordinator yaitu Bapak Mandor Agus Mutar. Alamat kami Kampung Kelor, Pasar Sore, RT 02 RW 02, Desa Kampung Kelor, Kecamatan Sepatan Timur, Kabupaten Tangerang, Banten. Pada malam hari ini kami atas nama karyawan dan karyawati dari Lenong 7 Saudara beserta saudara kami akan bangga membuka cerita atau lelakon yang mana dipinta oleh Sahibul Hajat yaitu Bapak Manta Uka atau Bos Manta sekeluarga. Yang mana cerita ini yang berjudul yaitu peristiwa gara-gara warisan. Cerita ini tentunya disutradarai bersama Bapak Endang Mutar dan kawan-kawan. Cerita ini dikemas menjadi satu, tentunya sadis, seram, tegang, sedih, di mana pentas menggemparkan. Nah, para hadirin dan para penonton, apabila cerita kami ada kesamaan sama keluarga Anda, diri Anda, kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Karena tidak sengaja, hanya kebetulan saja. Tentunya lain lenong, lain cerita, lain saudaranya. Sekali lagi, kami atas nama karyawan dan karyawati beserta saudara kami akan bangga membuka cerita atau lelakon yang berjudul yaitu Gara-Gara Warisan. Selamat mendengarkan. Gara-gara warisan. Sakit rindu bukannya baik, aduh sayang gantunglah hati. Kalau memang gantunglah hati, aduh sayang ada di mana? Iya. Kepiting menyapit kerang. Ikan betik, ikan betok. Pasang kuping biar terang orang sini. Bidan cantik barangnya segede batok. Remjana. Barang segede batok. Besok menggali gua gadein barang. Bewok. Preman pasar, nongkrong di pasar, nyimeng di pasar, mabok di pasar. Kebanyakan mabok kentut melulu. Jara. Ainian, satu pikiran dua ingatan. Belum tengok pandai kawan. Kedor bumi lempar kepala bagaimana musimnya. Padi lulut si padi maya, sayang disayang padi cerai tak keladanya. Padi lulut si padi maya, sayang disayang padi cerai tak keladanya. Sedang diturut, sedang disayang tua, sedang diturut, sedang disayang. Kecerai muda apa rasanya? Jalilah jali jago ini lagunya sayang. Jali jali jago ini lagunya. Matanya jeli siapa namanya? Ah, sudah rasa cukup. Tengok kawan bagaimana baik. Cek, cek. Cek. Tes, long, sa. Gua apa kepleset? Perasaan panggung lega amat ini ya. Iya, Anak ayam jatuh ke jurang. Hah? Mati. Duanan dia sama gua. Ya udah ya orang mati, orang kecemplung, kerendam. Suwe. Si Kadut sebutan namanya. Hutan Garut tempat ngebungkal si Kadut kalau pengen tahu. Iya. Mengingat si Kadut punya kerjaan, orang buas, udah pilih bulu, ada kerjaan apa juga dikerjain sama dia. Rampok, bunuh, begal, perkosa, copet nih manusianya kerjaannya. Ada janda, gua perkosa. Ada nenek-nenek, gua cekek. Buat apa nenek-nenek? Ditancapnya ada mulur. Begini hari, sebelum tunggu kawannya, mau banting-banting badan bagaimana mesti? Satu dua si kuda lari, sayang disayang tidak sama kuda yang lain. Satu dua si kuda lari, sayang disayang tidak sama kuda yang lain. Satulah dua gampang dicari sayang, satu dua gampang dicari, tidaklah sama dia seorang. Lembut amat tabuan. Iya. Cukup mengingat si Kadut, dikata kurang kagak, lebih kagak. Enak dilihatnya. Kalau kelebihan yang ada bingung naronya. Baik gini ya. Sebelum si Kadut sampai saudara yang paling tua yang bernama si Gajah Barong, tunggu kawan bagaimana mesti. Orang matugo Kadut. Gua keluar ke dalam si Torek. Waduh, rumahnya pun kayu melulu. Rumah yang mana rumahnya ini? Gelap ini rumahnya. No, rumahnya kayu mojok no. Dah, hei. Jangan banyak bersisik di rumah tangga gua. Emang ikan bandeng Torek. Siapa lo? Wah, ngeberisikin rumah tangga gua lu, nggak tahu gua lagi sakit gigi. Ah, sakit gigi sekarang mah banyak dok. Siapa lo? Iya, gua. Kalau memang tujuan baik lu pakai sampai ke rumah tangga si Kadut. Terus? Kalau yang kagak baik tujuan lu datang kemari, bakalan mati di pun api-api lu kegencet. Usah, kata mah kepiting kali Torek. Nih kalau nggak salah rumah si Kadut nih, nggak salah nih. Dia menggebuk di pengkayu no. Nah, gua nggak salah bulikum. Ah, percuma kita nama seorang juara. Gua ketok jebret. Kadut, coba lu malam ini lu. Gua bikin kaget boro-boro. Gua bikin kaget banyak lu. Boleh. Lu main-main sama gua, ayo. Bakarlah tulang baunya sangi, bajang-bajang bertali sutra. Sayang disayang, bakarlah tulang baunya sangi. Dilihat gampang, dipegang susah sayang, dipegang susah, ibarat bulan di atas langit. Jali-jali ini lagunya sayang, jali-jali ini lagunya, matanya jadi siapa namanya. Kue bolu kue rengginang, sayang disayang, rotilah roti dalam Gua baru ini keluar disko gua. Panggungnya kelebaran. Nggak tahu banyak saudara gua di sini ya. Bos Dewi. Oh, Bos Dewi ada. Sama Tete Eli. Eli apa Eli? Oh, Empo Eli. Sama Bang apa Ita? Bang Sita. Abang Ita. Ada. Ada malam ini ngadirin. Mana dia? Ngadirin Lenong 7 saudara. 7 harus bersatu, satu arah, satu jalanan.